Respeitu ba ekipa médiku sira hotu, respeitu ba prezidente federasaun modalidade sira, inklui ho pontu fokál sira, ha'u-nia respeitu ba treinadores, ofisiais, atleta. Di'ak, ha'u husu deskulpa ba Vise-Ministru sira-ne'ebé bele hola parte iha oin. Husi atleta ne'e. Oke, di'ak, ha'u-nia respeitu mós ba treinadores, ofisiais, atletas no inan-aman sira hotu. Dala ida tan, di'ak ba ita hotu. Boa tarde. Di'ak, husu ita hotu atu hamriik hodi kanta ita-nia hinu nasionál. Di'ak, husu ita hotu atu kanta hamutuk. Di'ak, tuirmai ita tama liu ba orasaun. Ha'u tempu ne'e tomak ha'u entrega ba kolega Endo. Di'ak, bainhira ne'ebé fiar Katólika, ita reza hamutuk, no ba sira ne'ebé fiar seluk, bele reza tuir ida-idak fiar. Hodi Padre, Na'i Santísima Trindade, Hun Rohan-Laek. Ami agradese ba grasa hotu ne'ebé Ita-Boot haraik. Ami husu Ita-nia prezensa no grasa ba ohin loron. Ami halo lansamentu ba fatin konsentrasaun ba atleta nasionál sira mai fatin treinamentu ida-ne'e. Ami husu mós Ita-Boot nia bensaun ba ami-nia superiór sira, komisaun organizadora, no ba atleta sira, hodi hala'o no realiza 12º Jogu Desportivu CPLP iha Timor-Leste ne'e ho di'ak. Ami harohan ne'e hodi Amu Jesus Kristu nia naran, hamutuk ho Espíritu Santu. Glória ba Padre, ba Filho, ba Espíritu Santu. Uluk oras ne'e, tinan ba tinan, nafatin. Amen. Hodi Padre. Obrigada, husu atu ba fatin. Tempu atu fila fali tempu ba Xefe Gabinete husi Korpu. Tempu atu toma konta. Di'ak, obrigadu barak, Nai. Agradese ba Maromak, tanba nia di'ak, nia beran ohin, ita bele hamutuk iha fatin ne'e, hodi halo lansamentu ba preparasaun Jogu CPLP no TCN ne'ebé atu tama seu. I ha'u-nia respeitu ba señór Ministra, Vise-Ministra Negósiu Estranjeiru, deskulpa tanba mai sina am, parabéns, i agradese tanba bele lori mós oan ida partisipa iha eventu importante ne'e. La dura, minha respeitu ba Diretór Jerál João, ao mesmo tempo, hanesan xefe de misaun ba Jogu CPLP, i respeitu mós ba Diretór husi Ministériu Desportu, hanesan mós Koordenadór Jerál ba liga asuntu saúde nian ba Jogu CPLP, i ba mós ita-boot husi Komisaun Jogu CPLP nian, i reprezentante federasaun sira, i inan-aman, no alin sira hotu, ne'ebé ha'u labele temi ida por ida, iha momentu importante ne'e. I agradese, ita bele hasoru malu, antes ne'e, ha'u sei hato'o tanba señór Ministru Juventude Desportu, hanesan prezidente ba eventu ne'e, maka marka prezensa iha ba lansamentu. Ohin, iha minutu liubá, ha'u mensajen señór Ministru, tanba señór Ministru iha problema família ida ke akontese ohin, tanba ne'e labele mai iha ne'e. Segundu, ita-nia Koordenadór Jerál ba Jogu CPLP, Sekretáriu Estadu, ne'ebé sei halo misaun fora iha estranjeiru, tanba ne'e labele partisipa iha eventu ne'e. Ne'e husu ha'u atu esplika situasaun ba maluk sira hotu, i mensajen ne'ebé Sua Exelénsia Ministru hato'o mai, katak ita-boot sira ne'ebé ohin lokraik ne'e, hamutuk iha ne'e, i husu ita-boot sira atu nafatin kuda buat rua ita-boot sira-nia hanoin no kakutak, ita-boot sira-nia atitude loron. Ida, ita-boot sira tenke aprezenta ita-boot nasionalizmu no patriotizmu iha momentu ne'ebé ita-boot sira atu tesi hahú ohin ba ohin. Tanba ita-boot sira ne'ebé, alin sira ne'ebé ohin hamutuk iha fatin ne'e, reprezenta nasaun Timor-Leste, ne'e reprezenta mós uma-na'in. Tanba ne'e, ita-boot sira-nia atitude, jogu tenke ho di'ak, labele hatudu ita-nia frakeza balu, dentro de TC nia laran, ita-boot sira tenke proativu, rona treinadór sira, rona mós ita-boot sira-nia ofisiál sira, para dixiplina, atu labele sees husi orientasaun ne'ebé ita-nia treinadór sira hato'o ba ita-boot sira. Tanba ne'e, ita-boot sira reprezenta joven barak iha Timor, ne'ebé la iha oportunidade atu bele mai partisipa iha eventu sira-ne'e. Ita-boot sira orgullu, tanba husi joven sira ne'ebé iha, ita-boot sira mós sai hanesan reprezenta sira, no hili ita-boot sira atu sai reprezenta mós nasaun ninia atleta sira ne'ebé ita-boot hahú ne'e. Tanba ne'e, señór Ministru la husu buat barak, tanba ne'e ita-boot sira nafatin orsida, señór Diretór João, hanesan xefe de misaun, sei esplika buat balu. Tanba ne'e, ha'u sei la ko'alia barak, husu de'it ba ita-boot sira atu nafatin kumpre ita-boot sira-nia misaun ida ne'ebé Estadu fó ba ita-boot, reprezenta Timor-Leste, sai uma-na'in atu fó susesu Jogu CPLP ne'ebé mai. Ita-boot sira tenke orgullu, tanba nasaun ida-ne'e tau fiar ba ita-boot sira, para atu reprezenta Timor-Leste nia jogu iha modalidade sira ne'ebé ita-boot sira hotu-hotu sei reprezenta ida por ida tuir modalidade ne'ebé iha. Entaun, dala ida tan, husu dala ida tan, labele halimar, bele halimar uitoan, mas sériu, para pelumenus uma-na'in treinu ne'ebé ita atu tesi hahú aban ba oin, bele mós iha rezultadu, pelumenus imi oferese medalla balu. Hanesan uma-na'in. Uma-na'in tenke lori medalla balu, se lae, uma-na'in lori karook, problema boot ba ita. Tanba ita-nia preparasaun mós ladún másimu, mas pelumenus la'o. Ita tenke orgullu ho situasaun ne'e. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u bele hato'o ba ita-boot sira, agradese mós ba inan-aman sira ne'ebé bele lori sira-nia oan husi munisípiu, husi postu, husi Dili laran, bele mai hadi'a iha ne'e, akompaña ita-boot sira-nia oan, i husu mós ita-boot sira atu labele husik hela sira, nafatin kontaktu sira, fó hanoin ba sira, mensajen sira ne'ebé ohin hato'o, ba sira labele husik hela, depois abandona tiha responsabilidade hanesan atleta ne'ebé ita fiar no nasaun fiar. Ba ita-boot, mak ne'e de'it, ha'u hanoin ba ita-boot sira-nia atensaun, obrigadu, ha'u sei entrega ba DG atu esplika detalle ba situasaun. Obrigadu. Respeitu ba hotu, tanba ohin xefe gabinete reprezenta Sua Exelénsia Ministru, tanba la iha ida mai halo orsamentu ba iha preparasaun. Liuliu Prezidente Timor-Leste ne'ebé hahú ohin halo preparasaun ba jogu CPLP nian rasik. Antes de tudo, ha'u dehan lai, viva Timor-Leste, viva, viva. Bele ka lae? Kontingente ne'e, bele, bele ka lae? Viva Timor-Leste! Viva! Agora, se ha'u dehan Timor-Leste, ha'u dehan Timor-Leste, ha'u dehan, viva, kuandu ita viva, kuandu ita Timor, bele ka lae? Timor-Leste! Seidauk, mas, espíritu, beseta, joven sira, manán, joven, bebo, bebo, seidauk, seidauk. Timor-Leste! Jadi, boa tarde ba hotu. Antes de ha'u ko'alia buat balu, ha'u hakarak absente uitoan de'it. Husi atletizmu, Federasaun Atletizmu, bele aplika, Federasaun Atletizmu. Atleta sira, atletizmu. Atletizmu ida ba hotu na'in neen. Seidauk mai, ida ba hotu ho lansamentu ho, oke, obrigadu. Atletizmu adaptada, bele tuur. Adaptada. Paralímpika. Ida, rua, neen lima, neen rua de'it mak mai. Tolu. Oke, tá. Tolu. Tenis. Na'in haat. Taekwondo. Oke. Karate. Oke. Basketball, tres straight. Ita basa liman lai tanba ministra, i Bapak, i depois, voleibol praia. Voleibol praia, sete voleibol. Ita basa liman ba voleibol praia. Tuur, futeból. Jadi, futeból, sira lima ini, sira munisípiu, berapa kira lima tahun main futeból? Si, Faz favor, tuir. Xadrez. Oke. Tuir ba, ya. Ne'ebé, ha'u informa de'it katak, politikamente, Sua Exelénsia reprezenta ministra, reprezenta ministra atuál, agora kolega nível tékniku. Tanba agora daudaun ita hahú ona, hanesan totál, ne'ebé ita totál, provizóriu 57 atletas ou treinadores, hamutuk 18 pessoas, 19 pessoas, ita iha tan programa iha konsentrasaun iha hotel Karmel. O primeiro, segundu, atu dehan ba inan-aman sira karik hakarak haree, tanba além de governu ne'e mós, iha mós ita-nia ofisiál sira, ita-nia ofisiál, provizóriu sira sai inan-aman ba provizóriu durante sira halo TC iha hotel Karmel. Mas atu husu, ohin hotu-hotu tama ona ka seidauk? Hotu-hotu lori ekipamentu, lori be. Nia faca, nia faru, nia kamizola, nia hotu-hotu lori ka seidauk? Ida ohin hotu-hotu hamriik. Ah, ohin nia tama tiha ona, agora nia seidauk. Ne'ebé hanesan ne'e, hanesan ha'u fika depois ita halo koordenasaun, jadi ita iha preparasaun ne'e. Maibé, depois komesa aban karik seidauk boka. Depois, sei hahú husi, além de prosesu treinamentu sei halo, sei hahú hodi teste screening, ne'ebé sei lidera husi doutór Simplício, husi Ministériu Saúde, no mós doutór Nélio, ne'ebé halo screening teste, para ita treina, ita treina. Saudável dulu, para ita halo prosesu treinamentu. I além de ne'e, iha mós hanesan espésie de informasaun parte psikolojia. Ami hotu hatene, kuandu la vasina, kuandu sei fika hanesan ne'e, kuandu ita treinu, berani loos. Mas kuandu ba joga, komesa ona di main, komesa ona treina roda, komesa ona roda. Ami akompañamentu, ita hatene halo teste, para ita-nia labarik sira, para parte fízika nian, ita halo mós hanesan la'ós teste, maibé hanesan informasaun. Parte psikolojia ne'ebé kontribui, ita-nia atleta sente seguru para halo kompetisaun iha hasoru. Ami hotu hatene, CPLP ne'e, ita kuaze hanesan, ita-nia altura ne'e pas-pas. Hasoru komesa altura ona, dala ruma ita-nia mental komesa tun ona. Maibé agora daudaun, ita agradese ba Ministériu Saúde, juntu ho SNAE, sira ona parte doutór espesialidade parte psikolojia, sempre akompaña ita labarik sira, i halo informasaun, formasaun, akompañamentu durante preparasaun ba jogus ne'e akontese. Ne'ebé área sira, lalika tau, lalika tenta atu teste komesa tau, labele. Mas teste ne'e atu halo dehan katak buat ida-ne'e sei fraku. Ne'ebé sira sei halo formasaun ba ita-nia treinadór sira, além de téknika, katak responsavel ba ita-nia treinadór sira-nian, maibé parte fízika ne'e mós, i akompañamentu husi parte doutór sira, rekomendasaun ba treinadór sira para mellora, pode ser, ita performa ne'ebé di'ak ba iha ita-nia aprezentasaun iha jogus ne'e rasik. Depois ida-ne'e, agradesemos husi profesór, sin, profesór Leder, nia mak husi ita sei akompaña Federasaun Atletizmu, ne'ebé ita sei falta buat balu, ne'ebé ita presiza akompaña, ekipamentu, ne'ebé husi ba iha Federasaun Atletizmu, hamutuk ho profesór Leder, nia sei halo, sei akompaña Federasaun Atletizmu, halo sujestaun balu, formasaun balu, Federasaun Portugal atu apoia ita-nia federasaun, apoia sai uma ne'ebé di'ak ba iha jogus CPLP ne'e rasik. I parte ida-ne'e, além de ita halo treinamentu ne'e maka Federasaun Xadrez, ita sei oferese fatin espesiál ida ba Federasaun Xadrez, para sira treinu iha Hotel Ramelau, no mós ténis maka sei halo treinamentu husi iha kampu ida iha resintu Ramelau, ne'e bele halo treinamentu iha Hotel Ramelau ne'e rasik. Informa mós, prinsípiu ne'ebé ita jogus ida CPLP ne'e, ida world game maka étika ho fair play durante jogus CPLP ne'e. Ida-ne'e maka hanesan prosesu ida ne'ebé ita hotu tenke bá natik. Jadi, ha'u husu treinadór sira, lae, ó ne'e biar be. Hakilar ka, tolok ka, sete nai ona konfiansa. Ne'e prosesu aprendizajen, tanba prinsípiu ida be sempre memang étika ho fair play. Jadi, étika ne'e, ko'alia ho aman, bolu ho aman. Ne'e para oras prosesu edukasaun ne'e. Jadi, husu mós durante konsentrasaun iha ne'e, la iha ida ne'ebé tolok, la iha ida ne'ebé bullying, ne'e la iha. Ne'e labele akontese durante iha konsentrasaun iha Ramelau. Segundu, respeitu, númeru 1. Respeitu mós, iha ne'e tenke akontese. Tanba iha rekizitu sira ne'ebé sei problema, respeitu ne'e sai importante mós. Tanba, iha ne'ebá ita iha pasa ba fair play, no mós branka, durante akompaña, durante jogu sira akontese. Jadi, pelumenus, hanesan ohin de'it, se ita joga malah, ita tenke medalla, pelumenus sai uma-na'in ne'ebé di'ak, no mós hetan tasa fair play ne'ebé buka mai. Bele ka lae? Sorry, Nick, bele, sorry, Nick. Ne'ebé, ita labarik sira, ita ada joga sira, 16, favór, ofisiál, treinadór sira, akompaña, ita labarik sira para bele, bainhira to'o akompañamentu jogu, ne'e, tanba saida tenke, saida, étika. Jadi, iha jogu, se kuandu tebe bola sira monu, labele dehan, oh, merese itu, la'ós ida. Prinsípiu amizade ita maka kuandu ita monu tenke ba ajuda ita-nia adversáriu. Jadi, prinsípiu saida. Tanba ne'e mak ita mós hahú mós uza kartaun branka. Jadi, kuandu kartaun branka ne'ebé ita barak ne'ebé akontesimentu jogu, atu mantein ita sei hetan ekipa ne'ebé fair play. Ne'e ka, nia lala'ok ida ne'ebé favór ida ba treinadór ofisiál sira, favór akompaña nafatin ita-nia treinadór sira, ita-nia labarik sira, hanorin ba, eduka ba, tanba ita-boot sira maka sai provizóriu inan-aman durante klote sira iha hotel. Agora, sábadu inan-aman sira sei entrega mai ona, labele dehan, sábadu ha'u hakarak lori ba domingu. Ne'e la iha ona, favór, inan-aman sira. Jadi, kuandu sira tama iha ne'e, prezidente, ne'e entrega ona mai iha komisaun organizadora, liuliu komisaun organizadora jogu desportivu CPLP, inklui mós husi parte governu ne'ebé organiza hela, karik vizita de'it mai sábadu ou domingu. Ne'e ka? Ita konkorda, ka? Konkorda ka labele dehan, telefone yang tenke lori ha'u masa ka? Ne'e la iha. Ne'e ka, inan-aman sira? Bele ka? Nah. Sudah melakukan ini, ita ne'e mi wan tenke ba lai. Ne'e labele akontese, tanba ita ko ha'u dada kola ita ne'e sei konsentra, ita konsentra fatin ida ho oportunidade, ho ita labarik sira, ho halo preparasaun ne'ebé di'ak. Ida-ne'e terseiru, kuartu, ba alimentasaun nian, orsida, kuandu tun mai han, tun mai sene, han di'ak, han kalan, mai ho uniforme ne'ebé, sa, labele mai tau ne'ebé se, ha'u sira be sei manas, ai, untuk tenke mai ho pagamento ne'ebé di'ak. Bele, no? Jadi, ita han kadeira, kadeira tanba ita bisu, depois federasaun sira, ita-boot sira ne'ebé programa, ajusta mós, husi planu ne'ebé halo husi hotel, hotel Ramelau. Dadeer-saan mai ita sene, depois ita bá treinu, mai ita simu fali pequeno almoço, antes de 12 horas. 12 horas ita han tiha, untuk ita deskansa, ita bá treinu, ita pequeno almoço, depois kalan ita sei han. A federasaun sira, a treinadór sira ajusta ho alimentasaun ne'ebé oferese husi hotel. Ne'e ka treinadór sira? Treinadór? Ema ida de'it treinadór. Hora sia, mas treinadór de'it. Treinadór. Treinadór la tenta mak bele. Treinadór ne'ebé treinadór? De'it ema treinadór sira, de'it ema. Ida, rua, tolu, haat, lima, neen, hitu, ualu, sia. Ne'e, treinadór sira. Ita-boot sira, ita prezente ne'e, tanba relasionadu ho alimentasaun, relasionadu mós transporte, ne'ebé ita transporte ita-boot sira ba iha fatin treinu. Liuliu futeból, futeból, depois, tanba futeból parese depois, Semana ida ka rua, ita sei bá hotu konsentra iha Becora, ekipamentu ho husi parte KOICA, PMC sira to'o ona horisehik, agora está hotu iha Becora. Semana rua ka semana tolu, ita mobiliza atleta sira husi futeból, ba hotu-hotu konsentra iha Becora. Ne'ebé ita-boot sai, ita-boot hatene maka han to'o ba treinu. Bele futeból? Futeból ita priviléjiu di'ak uitoan, tanba abertura sira mak joga futeból. Depois da abertura, futeból joga primeiru. Loos ka lae? Di basa liman loos ona, maibé ha'u hakarak la'ós ida abertura de'it, enserramentu, ita-boot sira tama. Ambil. Ne'ebé basa liman ne'e la'ós agora de'it, ida primeiru ba abertura de'it, maibé bainhira joga, abertura, finál, abertura, Timor mós, parte ba. Tama ka lae finál? Ohin priviléjiu joga primeiru, minutu kontente. Agora husu fali de'it tama ka lae finál, minutu. Ne'ebé, ha'u sente hanesan ne'e, mai, ita hotu hatene, ohin xefe gabinete fora Estadu, loloos ita mai, ita fora Estadu, halo ita-nia lansamentu, maibé infelizmente ita-nia ekipamentu seidauk to'o, entaun ita mai de'it, maibé ekipamentu para kompetidór, ita kompleta. Sin, eskola. Inai. Ne'e pengurus mak husu, la'ós ida presidente. Jadi eskola nafatin, oráriu eskola, liga ba eskola, mantein nafatin, eskola sira ne'ebé, ita-nia atis sira, eskola sira ne'ebé estuda ba, sira sei responsavel, sira koordenadora, sira koordena sira ba, ita konsellu eskola. Ne'e, agora munisípiu mós hanesan, sira mai ne'e, ita buka eskola, para bele sira, para bele sira eskola, kultura nafatin sira eskola durante agora ke sei, ya. Mai munisípiu ne'e, ka? Munisípiu. Hah? Munisípiu? Governadór. Karate. Karate ne'e tama ona federasaun ba segunda ya, apa ya? Depois kita untuk futebol. Ne'ebé sira sei nafatin, ita-boot sira sei, ita-boot sira direitu, kontinua sira estudu em kooperasaun ho Ministériu Saúde, Ministériu Edukasaun, no mós diretór eskolas ne'ebé divulga. Ne'ebé ha'u sente ida-ne'e hotu tiha, ita sei ba SNEC, depois de SNEC, treinadór ofisiál, treinadór, atleta sira hotu fila mai. Ita ezame treinadór. Ne'e ka? Bele? Entaun ita basa liman dala ida de'it. Bele ka? Ita rona lai, ita rona lai, entaun ita basa liman dala ida de'it. Oke, basa liman, basa liman. Basa liman, basa liman, dala ida de'it. Ita basa. Unidos nós somos. Oke, agora oke. Basa liman dala ida de'it. Ida, rua, tolu. Ida, rua, tolu. Ya, mas jogu kuandu akontese problema ne'e, espetadór para problema ne'e, para ne'e. Apa la ui dua. Ida, rua, tolu. Agora. Ne'e, doutór psikolojia. Ne'e, Pak, bukan. Ida, rua, tolu. Dala rua, ida, rua, tolu. Ida, rua, tolu, ida. Hah? Oh. Oh, sabe, ne'e simples. Maibé, ne'e kuandu treinu, ne'e tenke rona ne'e treinadór, depois ne'e simu, depois haruka ne'e bisi rona para halo saida maka ne'e treinadór hakarak. Ne'e simples loos. Deskulpa, xefe gabinete. Mai, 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 xefe gabinete. Oke, ada satu ha'u lata, ha'u husu dala primeiru pasa dala rua, depois dala ida, lansa tiha. Bele, Pak? Rua, oke. Ida, rua, tolu. Ya, pasti, ya, pasti, desportu seja problema. Ita la'o ona malu. Instrusaun ne'ebé atu sira tenke. Dala rua, ida, rua, tolu. Dala ida. Beda ne'e, ita lansa ita-nia preparasaun, konsentrasaun ba jogu deportivu CPLP. À vontade, depois. Di'ak, obrigadu ba xefe misaun ba Jogu CPLP nian ne'ebé mak fó ona liafuan barak ba ita hotu. Tuirmai ha'u konvida xefe gabinete husi Juventude e Desportu, xefe gabinete husi Arte e Kultura, xefe misaun Jogu CPLP, DG husi SNAI, no konvidadu sira hotu bele hola parte ba iha snack lokraik ne'e. Di'ak, dala ida ba fali, ita ba fali iha salaun sorin. Por favór. Di'ak, ba maluk haree-na'in kanál YouTube live streaming ida-ne'e mak ikus no rohan ba atleta selesaun nasionál ba Jogu CPLP tinan 2025, ne'ebé mak daudaun ne'e konsentra hamutuk iha fatin treinamentu hodi halo preparasaun ba atleta sira hodi kompete iha Jogu CPLP tinan 2025. Sei fila hikas ba Ministériu Kultura, Bebora, Dili.